Dagiti pito, amaudi a balikas. Balikas ti manubot, kabayatan ti maudi nga aldaw na iti ministeryo. Balikas amang ipalagip iti ayat ti Dios iti sangalubungan. Balikas amang ipaay adal iti asinuman. Ken balikas amang tignay iti puso tapno intay agbaliw ket makipagnaed tayon to ijay paraiso. Intay man ngarud ikan kay papanan iti biag tayo titunggal balikas. Dagiti pito, amaudi a balikas. Ket ita, adtoy ti maykanam a balikas. Natungpalan. Dolores, anya ti mapaspasamak ka ni Hilda. Likliklikan na tamatan. Wan nga rod sanya. Kan saan magta na makimismisa? Kan saanan nga umay no kasta a meeting tayo a women's iti simbaan? Iti naudi a panagkita mi, imutang kanyak iti gatang na iti bagasda. Iso nga inikaklatan, kat saan nan abayadan. Ay, masyanak mat Tauray tay nakadungpar ka nila kay na tinakakaamo iti pan naka-ospital na. Ngam syempre, nakautang dalat ta. Nakabayad dan samot na iti utang da iti pan naka-aksidente nila kay na. Wen, kasta ti kunana idi. Ay, anya nga tati parikot na. Ay na, jak tupay ko naan. Agday-dayali si Isak. Bilibak nga rod kan ka, Dolores. Takaslaawan parikot mo. Wana. Kat sige, padason taman na sa rungkaran ni Hilda. Inta kumustaan. O sige, sarong karanta. Hello, Neneng. Ayan ni nanang mo? Rimwar itay, auntie. Jak ang muti na panan na. Kasta ka di. O sige, Neneng. Alaam dahi ti pasarabo mi ka ni nanang mo. Kat ibagam tulangan ngay may kami, ha? Kat baliwan min do ti agsumli. Wen, auntie. Adto ti pasarabo mi, awata mon. Agyaman ak, auntie. Sanya, kitaam. Ni Hilda, agdiwar-diwar ang magmagna. Nabartag ka di? Ay, nagalason tilangana. Asit ganta. Hilda? Sino kayo? Nabartag ka, Hilda? Apay. Saan dak manapakibiyangan? Awan bibiyang iyo iti biyag ko. Saan ada kayo? Di mang bagbagan. Kanyak. Hilda! Ay, surutan ta. Amangan kit dino da masabat na alukulo ko. Kat anya pa'y ti mapasama kun kuana. Oh, aday ta. Nagiddan ti asawam iti sofa, Limuel. Nabarbartag ang nasabat mo iti dalan. Agyaman kada kayo adwa agagayem na, ha? Amok mo nga pa kastay ta ni Hilda. Dapat akastuyin ti kasasad ko. Nakatugawak iti dipili na tugaw. Kat, jak maipayan ida iti namay. Akas iti kalkalikaguman na. Kaya't ko trabaho. Ngauraan niya kumandita. Basta pagkwartaan. Kan kabaalak nga ramidan. Ngam sa anak pa'y unay makapersa. Gaputag papaimbagak pa'y laeng. Maawatan mi ni Hilda. Sipod na disgrasyak. Kat kasto'y tinagbanagak. Diyakon may kaniti na wadwada kwarta. Limuel? Namaminsan. Kun kunak iti bagik. Ajak pa'y langarod na tayo idi na disgrasyak. Iti kasta. Sanak adadagsan kan ko na. Masaksak tanak iti kasta nga raramidan na. Iparparupa na kanyak ng awan sirbik. Nupay kasta, saan kumakastoy ti aramidan ni Hilda? Awan maitulong kan kwa na ti panagbartek na. Kanayon nun ti panagbartek na. Agamawan mabalin ko. Tatong galag sa uwak.
Ibaga ng awan bibiyang ko. Gaputawan aramida. Lemuel, agawid kalaangan kadagiti dadakkel mo. Ha? Makita mo't, nagrigat ti panagbiag tayo. Kalpasan na. Saan ka matin ang makatulong kanyak? Naimbag idagman maneho ka pa iti van, tawan parikot. Ngamita, saan ka na makatulong? Hilda. Inton bigat matlaang, agawid kan kadananang mo, tapno maksayan ti problemak. Marigatanak amang isakan iti panagbiag tayo. Awan maitulong mo kanyak. Dua dagiti anak ta nga isakat ko. Kat saan ka kuman ama inayon pay? Apay kastoy tinagpampanagan ti biyag ko. Nanang. Iti kastoy anapasamak kan ka. Rumbang kumati asawam ti mga dingay kan ka. Ang pinapanaw na kakiteng ije balaya. Anya aklase ti asawa da ita. Amangan nga men no adda nang isukatan nan kan ka. Nanang. Ay, sobramat nga min tinapasamak kan ka iti pan naka-aksidenteng anak ko. Dua asa kam tinadunor iti kasta ulay. Dakilalugan tinakabangga iti van kay man manehok. Inbaglangan, tawan pa'y pasahero. Ay, kasanon ti biyag mo. Ala, agyan ka dito'y balay. Taalangan abaybay anda ka, kat anak da ka. Si kagayam ti masidag pare Jack. Ti kumpare ka nalayang agpinta. Namuak kininanang mo nga daka ka no. Isong ay mayak. Anya ngay pare, kumusta kan? Kastoy, nakatugaw iti dipilid atugaw. Naibaga kanyak ni nanang mo tinapasamak kan ka. Kaya't makipaglading itak. Naimbag ka pa'y Jack. Naragsak ka lata. Hanggang siya. Inal daw ti panagladladingit ko. Kaano amalpas da ito'y aladingit para kanyak. Aksidente tinapasamak kan ka pare. Saan mo ang nagayatan dayta? Ket no ti may papaniti pamilyam. Idaw-dawat tayo iti apo. Asapay la kumata na piyadalat ta. Pare Jack, insinan ako ni Hilda. Kaya rigan na pinapanaw na ako ni Jibalaymi. Tinasken, ket addalat ta pagsadagam. Taaddadananang kantatang mo. Isuda ita ti mga iwan kan ka. Kang runaan na, adda ti Diyos a pagsanggiram. Nagrigat ti kastoy kasasahad ko. Kastoy lang arudan tinapasama kanyak. Pinapanaw nakpay ti asawak. Ibinglay ko kan katipan na kailansan ni Apo Jesus. Kaya't ko adanggam pare, barang makatulong kan ka. Sige, si dadana kadungag. Kalpasan dagiti rigat ni Apo Jesus iti krus, nagsatanan. Natungpalan, kinunana. Isu tinang ikaro iti basol ti sangalubungan. Kat day tati pangibasaran tayo iti kastoy ang mapaspasamak kan ka, Hilda. Naawanan ka iti namnama iti biyag. Gapo iti napasamak iti asawam. Saan kit din? Aday ta ti gapuna no apay asaan kan amakimisa? Kan no apay a pinapanaw mo ti asawam? Nakunlaapan ti panunot mo, gapo iti parikot mo, Hilda. Kan amom ka di asan la si katagparparikot? Uray siya, ni Dolores. Nadagdagsan pa'y ti parikot ko ngam iti sika, Hilda. Gaputa siyak, agday dayali si Isak. Nga amangan no saan nga umabot iti 7 atawan ti biyag ko. Anya, ngam sa anak lata na awanan iti namnama. Kanayo nak nga agkararag iti Diyos. Atulungan nak. Tapno kanayon anatibkar ti pakinakam ko. Sa anak nga umibet iti panagserbik iti Diyos.
Iso akasta ka kumamat, Hilda. Ti impatungpal ni Apo Jesus. Wano ti panakatay na ijay cross. Kat intay ko masupapakan. Saan tayo ko mga itulok? Aga pula ang iti parikot tayo. Kat umibot tayo iti panagserbi tayo iti Diyos. Natungpalan. Kuna ti maikanam abalikas ni Jesus. Ideada iji krus. Kaya't naasawan, naugasan ng dagiti basbasol tayo. Ngarud, intay ipaayanday ta iti patag. Intay ituloy tag serbi. Tapno at dagunggo na ti panakailan sa ni Jesus ijay krus. Liklikan tay kumandag iti saan ang nasaya at nga aramid. Kat kanayon tayo akumpet kan kuana, itirigat man kan ginawa. Daita ko mati pangibasaram iti kastoy ang mapaspasamak kan ka, Hilda. Basit laeng abanag dagiti parikot tayo. No ikumpara iti panagsakripisyo ni Apo tayo a Jesus para kada tayo. Sapay ko matang mapunas ang tiladingit mo, Limuel. Agyaman iti imbinglay mo kanyak. May papan ka ni Apo Jesus. Ket husto ka. Sobra rigat kan sakit ti linakam na. Tapno maugasan lang ti basol ti sangalubungan. Isu nga ure kasto iti kasasaad ko. Agserbiakan ko ana. Isun ti sanggir ko ita. Nasayaat no kasta. Ket tapno ad-adda maliwliwa ka. Kanayunak ti umay. Ta isuro ka nga agpinta. Igatangan ka matan iti canvas mo. Anya ti ammom. Amangan no aginteres ka. Ket mabalin mo apagsapulan dayta. Agyaman na, pare Jack. Oh, adtoy. Pautangan ka iti pagpuunam, Hilda. Ha? Takunamot akayat mo taglako. Apag iso nalpas kun anabayadan ti loan ko. Iso nagloanak manan. Ayat ko laang amatulungan ka. Ay na, agyaman nak, sanya. Naimbaglakit min tapautangan nak. Ngamin, sayang tay bakan ti apwesto iji talipapa. Yer oray kanyak ni Nana Mending, sakbay apumanaw. Kat di ka agdanag. Inutak ti agbayad. Itamot laang asikaswam ti paglakwam. Agyaman ako na isa niya. Nakasaysaya at kayo agayam ka ni Dolor. Kasta't nagkakabsat iti Apo. Agtitinulong. Nay, nagpintas mo tundeta impintam. Limuel, anak. Siya kadiday talalaki ang nakatugaw. Karuprupak mat. Mabalinlat ta, tatang. Anyati ka ipapanandeta nga impintam. Nay, adapay bulan. Ket dandanilumnak. Dolim kan jay bulan. Dumtang ti sipnget. Ngem sumukat ti lawag nga itdan ti init. Kasta ti biyag tatang. Kas kanyak. Limbidan man ti lubong ko. Gapoy ti napasama kanyak. Angam dimtang ti lawag. Gaputan na po na sentilidah iti pusok. Kat mga barwana nak tatang. Nasaya at nukasta, anak ko. Maragsa ka nak iti dayta anang ngagkukan ka. Agyaman nak iti Diyos. Limuel, pare ko nakursunadaan ni Doña Juana dagiti talo a paintings mo. Ginatang na iti sagtatalo 1,000. Adda serbi ti panagawid mo dito probinsya, pare. Ha? Agyaman nak, Diyos ko. Ngam, gimatangak manan iti aramatem para iti panagpinta. Isu nga inkisay kon iti bayad ti paintings. Pagyaman nak unay pare Jack. Sige. Uray 3,000 lang titid mo kanyak. Naragsaka kon. Anya? Saan mo't ang mabalin ti kasta Kaslamat ten pinagganansyaan ka no kasta? Nga imbes at tulungan ka? No kasta, agyaman nak unay kan ka pare ha. Nakaragragsaka. Wen pare, sige. Ituloy mo lata ti agpainting. Nalaing kagayam nga agpinta. Dolor, sanya, makipagpaka si ako makada kayo. Ngayon ton bigat, da kayo kumati agbanta iti talipapak.
Ado pa nga mintilakok. Kat sayang mat no saan amalako. Ha? Ay, sige. Nalaingak nga aglako kat. Ay, suki, dito yan! O sige, apikit din na saan. Sa bagay, awan pag nakinton bigat. Agawid kami ngamin ijay lugar da Lemuel. Kaya't ko tiyagkit daw iti pamakawan kan ko, ana. Ne, ayos dayta. O sige, nasaya at launay. Agyaman na kada kayo, ha? O sige nga, Rodan. Umunag tayong dita simbaan. Wow! Manong Jong, nagpintasan dagitoy a painting. Nagmayat. Kaslayi drawing ko. Wan nga rod. Nagpipintas dagita. Ni tatang yo tinangipinta. Imala kanyak ni tatang yo, analaing agdrawing. Tay di ubi nga. Naglaingak nga agdrawing. Uray siyak, lolo. Uray siyak mat a. Wen. Uray siyak, apo. Nalaingak nga agdrawing, idi ubingak. Pakawanin na kuma, Lemuel. Saan arumbang a pinapanaw ka iti balay? Pakawanin na kuma. Pagyamanak, taymay kayo. Ngamin, kailiw kayong kadagiti anak ta. Lemuel, baliwan ta ti Mang Roque. Kat isamira ta ti agserbi iti Diyos. Rumbang asaan ta nga umibat, iti kanito ti rigan. Wen, kat na mabalin, dito'y tayon probinsya ng Agnahan. Dito'y tayon amang rugi. Sige. Ken ada simbahan iti asideg. Ija ito ti papanan tayo tunggal Domingo. Awan parikot iti dayta. Intun bakasyon ti ubing. Dito'y kami nga agnaad. Kat mangkita ak dito'y iti mabalin ko apaglakwan. Agyaman ak iti Diyos, bakat? Awan lakay. Pagyamanan ta ti Diyos. Gaputan na ornos tamat laang ti pamilyata. Kat agbalin ta kuman anatibkar. No adda dumtang apa nakasuot ta. Nangro na iti pamati ta iti Diyos. Natungpalan. Balikas ni Jesus ijay cross. Sakbay alimidem ti lubong. Ngem kalpasan dayta. Dimteng tilawag. Ken namnama para kadatayo aparswa ti Diyos. Ditay nga rod sayangan dayta. Ket agbalin tayo latta anatibker kadagiti pan nakasuot adumteng. Tapno awaten tayo ti balangat nga ingkari ti Diyos. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti maysapay aparang, dito'y drama tayo atampok ita a Semana Santa. Dagiti pito, amaudi abalikas. Insurat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.